work on that, you know? Don't watch us. Hello. Hi. Python. Python talk, no? Yeah, man. Yeah, man. Real Jamaican woman. Real Jamaican woman. You know, real Jamaican woman. Yeah, man. Hard working woman of Jamaica. Yeah, man. Yeah, man. So, yeah, when mi seh people, come a Jamaica, mek we enjoy Jamaica, enjoy we self. Yeah, man. See? Go drink my one now, you know. Watch it. Yeah, man. Nice, man. I tell you. Wash off with heartstring. That one a go straight to the heart. You can't stop now. Just still a go on, man. Jamaica good life, man. Yeah, one shot, I one shot, the man have been a one. One shot, the man. One shot, the man. How are you ready? One shot. Kevin. Kevin, ready? Let me call you ready. Mi know you, man. Oh, yeah, when you get the big yellow shot. You say, yeah, man, see you, man. Boy, mi a tell yuh, boy, one shot, man. Yeah, Croft. Little man. Little man. Little man. Little man. Man, a be one shot every time inna video, man. Oh, every time inna video, one shot. Oh my God. One shot. You know one shot, man. You know, man. Oh boy. Weh car deh? Yeah, I just car deh. Weh, down so? Yeah, down on Ackee Tree. Oh, so down so weh yuh walk go? Yeah, mi just down Ackee Tree car deh, man. Look, mi do say, look, man, every time mi seh, Garrett. Oh, oh, oh. Think a name, man. So yuh a wait pon him till him come back, or what? Or yuh a walk go down? Yeah, sell two cream, I buy one. Easy cream. Yes, sir. Rasta man. Hear the man weh lie. Let me tell you something about that first. You sure? Nick, you are going to say about that, Mister Go? Yeah, man, go on. Alright. Anything happen to mi, run gone, you know. Anything happen, run gone. Just stick on over there so. Ah, boy, I swear. My side sun hot though. I swear my side sun hot today. Yeah, so another day, you know. And Negril. Take a look walk out, mi and Trusty. Man, I get one cuckoo here, man. Yo, it's sun hot, man. Now we can get some shady. Hello, ma'am. Long time no see Kisco. Ah, boy. Awa. A Kisco wi call him, man. Oh. A true. Kisco did just. A weh be, Daddy? Kisco, man, Kisco pon deh. A Kisco. Right, let mi tell yuh something, Kisco, if I broke it, Kisco be like a dem deh. Kisco, Kisco, Kisco tall. And it about so square, about so square. Dat look pon dat at one point. Yeah. A cyaan Kisco. A must Misco. See, see, right? You see? Cyaan Kisco. Mi old school, yuh know. Mi old school. Him alright, man. Him alright, man. A thief, a thief dis. Yes, so wi deh pon di road, wi a go look pon di car and see wah a gwaan wid it. Yuh know, seh big up to Peter. Yuh know. Trust him have AC, yuh know, inna him car and ting, yuh know. Big up to Peter, man. Blessings, yuh know. Run away. Him a shake yuh off. Yeah, man, so wi deh pon di road, wi a walk go down a di car, wi a go see wah a gwaan pon it, yuh know. Why sun hot though, massa, man? I tell yuh. Man, see yuh head shine though, Trusty. Ah. Morning, morning, morning. Anything wi do, mi admit. JPS. JPS again, man. JPS. Anything wi do, mi admit. Mi nuh afraid fi admit. Somebody dead now! Yuh nuh hear, man. Yo, if yuh ever hear a pure laughing, watch when him a come back, man. What time him a mek yuh hear? A just one van poppy. Where's the mom? A true, man. A true. Yeah, man, respect. Yo, where they? 825. Whole batch mi up. Mi have a batch dem. Respect, respect, yes, sir. Yeah. Well, long time mi see the man. Some mi run away. Some boy some run that day. Mix up. Happy mix up, man. Mix up, man. Alright, man. Ah, that, why yuh think about hear mi so much time? Mi nuh know. But why with the, yuh want buy? Oh. Why this is my train, that's my train. Thank God I'm not coming. Yeah. A joke on it. Yo, a joke on this, yuh know. Galang a bush, man. Galang a bush. A joke on that, man. It ain't my ancestor. Him out there, I see him. Bwoy, yuh tell a bwoy. Likkle man, sir. Di man himself. Who coulda really waan do all man like this? Sick inna di head, man. Brother, more like a gangster, yuh know. Like yuh done give a lick, yuh Mi never seh anything, mi seh look like. So big man, yuh need fi angle yuh rod dem better than this, yuh know, big man. Yuh need fi angle yuh rod better than this, yuh know. Cause I dash to yuh rod. Correction. Eh? Yo, yo, this a man a swear, man. What's your name? Stepmother. When mi ask if mi and him partner, and him seh yes. And him seh yes. Oh. But mi never see a lane without a tunnel. Mi know seh mi a heavy D. And now you again lick you. What? Now you again lick you. Hey, touch up the guys, boy, with the backside here. Daddy, what yuh seh happen bout road? What? What yuh seh, likkle while, man? Bout lane. Likkle man. Likkle man. Likkle man. Yeah. Likkle man. Likkle man. Million. Likkle man. What yuh seh bout tunnel, man? Stop. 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 Yuh see we look up in use 12 year old? We don't say like up in 12 years and not tell a lie. Yo, mi nah come back down here, yuh know. Hola. When I buy that. Sit down. Hey. Hey. No. But di man know. All di while him go and give di pickney one chicken leg. Hey. Huh? So, but all di girl gonna come over. Yeah, sir. Hey. Yuh know. Yuh know when mi keep on come home that day deh. And give di pickney nyam half meat off. What in there? Chicken leg. Di bone. Di pickney look into it. And di pickney seh, how much yuh have? Man give mi meat. Papa give mi bone. Him seh, "Oh God, I wonder how di sun so hot, I wonder how him a do under di bed bottom." Right, Pa come in, him a run under di bed. I realize everything you say. Oi, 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 I laugh, I laugh. Yes, I sit the back of you. If you broke at your heart. What is that? Mi know, man, this, yeah. Yeah, man, mi know. Yeah, right, man. On the bed bottom. Ah, boy. Ah, boy. Boy, yuh nuh easy, massa. Yeah, you done use this video. One. Sometimes when you see the coming, you have to be in a garage. Do something pot and come back. Yeah, come back up here. On the right hand, I live. So yuh come back here so? Yeah, mi can stop right here. Mi a go deh, a go. Turn and keep likkle man company, man. Mi a go on, mi a go and build with likkle man, man. Yeah, man, yeah, yeah, yeah. Yeah, man, so trust dem, a go up on the road with one shot. Aye. No. I want. Buy one food fi him, man, man. Yo, a one shot in here for today, you know. Yeah. Yo, sir. One shot in here for today, man. I yellow it. I yellow, man. Jamaican one shot. Yeah, Jamaican one shot. I tell you, man. Like mi drive from here so, I'm gonna use the original so 32. Oh. By the time I drive and go around about 31, something in the turn there. Oh. See it there, 32. See it? Something there running down. A internet weh yuh have. She know what? No, man. Di internet. She know what? Something inna di one. She know what? Who not? She even stop here. Who not this? Oh. Run! Vanish. Watch out. Something run on your credit. Mi have 33, yuh have mi credit there, 31, 32. Put it inside, inside. That boy, that feel, yo, feel a bunny, yuh know. Pixie. What you know you? Feel a bunny. Eh? Well, I know. Check, check, check it, yuh know, man. See how the message a come in. Mi nah talk bout di message. Dem man a go down. As mi tell yuh seh yuh got 31. Yuh tell mi bout yuh got 30. I am a three idiot. I match you one time. Check something in there when they done. Mi can't, mi nuh know all the panic. Mi got half the internet. Airplane mode or whatever. Jesus have mercy. I can't airplane mode. 'Cause I don't have no service. We just get up on your phone. Look here, flashlight, man. Yuh have flashlight today? It's in alright, man. It is still there 32, see mi. Bitch. Can I circle back? What mi fi do? What mi fi do? What mi fi do? Come back. Circle back. Yeah, man, circle. Alright. You know that. Yo, daddy! Respect, respect! In the grill. Beach. Beach we gone. In the amount of banana. We run come a Jamaica. We fry, we see what we can see. Find what we can get. And you love your joke with me too, you know. Yeah. What she carrying around, daddy? See, man, look how it good. Yuh buy patty? What is that, man? Yuh buy patty? Eh? Andrew, yuh see Andrew now? When we come back, we buy patty. Eh. Tell about tourists are going with sand. Eh? About tourists, but you make that take off now. About tourists are going with sand. No, no, see that, no, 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 you Look back at you, look back at you. You want see that boy there, there, no? You walk at beaches, you know. You open it up, you open it up, you open it up. Sick, yeah. Eh? Yeah, man. With love. Chopper daddy. Aight, man. Everything good? Aight, papi. Mek yuh water touch mi foot yah now, yuh know, man. Feet get wet up yah now, yuh know, man. And people a go vex now, yuh know, man. People a go grudge mi now, yuh know, man. Watch yah now. Watch yah now, watch yah now. Watch yah now. Gonna leave now. Nadisha gone. Nadisha gone way up there so. Beauty, yuh know. Big up to all the Jamaica Good Life people dem. All our supporters. I wanna go in a picture, no moves. All right. Oh, a so far yuh gone? Feel good, nuh true? Feel good, man. Yuh just a go out. Swim come to di people dem. People dem can see yuh face. Mi nah come out no further. It too deep. It too deep fi yuh phone. Yeah. Hey, Nick. Hey, Nat. What's up? I'm good. Everything alright? Yeah, man. Jamaica good life? Yeah, to the world. To the world. Big up Randy. Yeah. Lady Patricia. Yeah. Moguchi. Galang. Ashley, the girl. Yes. Peter. Yeah. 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 Dirty Trusty. Yeah. Idiot Swelty. Yeah, man, Peter, a Jenna, man. Yeah, man. Big up yuhself, Nick. Yeah, man, a hit, man. Respect. Yeah, swim though, girl. Man seh water pretty though, though. Oh, God. Yuh can see, yo, yuh can see through di water, I swear. Yes, yeah, forever have. Wah yuh seh? Come on now. Beautiful. So, yo, gi wi a swim nuh, man. Gi wi a swim nuh, man. Yeah. Yuh can't swim. Yuh want mi chuck off di people dem? Joe, yuh have yuh hand inna yuh ear, yuh know, man. Gi mi di chuck off now, Nick. Yeah. Gi mi di chuck off, Nick. Yeah. Good day, people. Look pon Nick now. Nick a go be lifeguard fi Jamaica Good Life crew. People, look pon Nick. Imagine, Trusty nah work, and Trusty nuh waan come a river come bathe him cane. Yeah. Yeah. Randy, yuh haffi go deal wid Trusty proper, yuh know. Trusty nuh waan come inna di ocean. Trusty just deh bout him business, bout him a work pon car. Look pon Nick, man. Feel good, girl. Go deh, Nick. Go deh. Go deh, Nick. That's the view of the beach going up. Straight up past my workplace, Shields. Pretty, yuh know, girl, di water just pretty. Yeah, Nick going crazy over the water. Yeah. Look pon di man pon di, wah yuh call dat, horse? Horse. Look pon di man pon di horse, Jamaica Good Life. Get up! God, mi see yuh, go check di dog. Him deh, Jamaica Good Life, Nicholas bredrin pon di horse. Yeah. And it dat. Nick and him bredrin a chat. But a it dat. And wi seh Jamaica Good Life, the beautiful ocean going down to the town. And Nick, why beach. Beach life, beach life, beach life. Jamaica Good Life. Nick horse deh. And Nick horse dat, yuh know. Yeah. Jenna dat, yuh know. Rasta. A horse ride, yuh know. Mi Jamaica Good Life people dem, mi have horse. Mi have cow. Mi have car. Yo, Betsy. Wi go knock up Trusty, yuh know, Nick. This is Trusty, yuh know, so yuh nah tell no lie. Lie, yeah. Wi haffi go knock him up inna di laters, yuh know, Nick. Yeah. And see if him a gigolo or what. Yeah. Don't jig. Wah yuh call it, something deh, Nick? Sandals. I don't know. Look pon di ocean, man. Look how di tourists dem a enjoy demself. Beautiful, that. Beautiful. Wish mi coulda go under di water fi mek dem see it. Pretty. Put it under dem and mek dem buy yuh back one. People a seh mi insane. Dem a seh mi a madman. Sick inna yuh head. Yeah. Yeah, my style dat fi seh mi sick inna yuh head. Yeah. But yuh sick inna yuh head fi true. Yeah. Yuh father, man. Yuh father. So yuh people, yuh see di piece a land deh, weh di willow tree deh? A it name Wonderland. Weh di big bashment all white party. Yeah. Fi main event, main event group a set up fi ATI. Come on. Tell di people dem. A dat a gwaan, man. And yuh done know seh di 2nd a August, ATI party. Come on. A loud ting to di six. Yeah, man. Mi a old man, mi nuh go a dem place deh, but guess what? Mi tell miself seh mi a go a one a dem. Yeah. Any amount a money. Any amount a bag. If you're new to the channel, you have to click on season 1 playlist. It's a must. Then, after you're done with that, it says 172 videos here. So in season 2, we really have 172 videos. Find the playlist. Now, what you should do is talk to your family members and say, "Hey, show me how to get to the playlist." And you click on this same white icon, and then what you do is just click on the playlist. So if I wanted to play Patrick stuff, I would enter here. Always come down and hit the playlist to select the episode you want.